إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وإن شاء الله من تبعه بإحسان إلى يوم الدين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون وقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فيا أيها المؤمنون فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون وقال الله تعالى في آية أخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد والبخاري ومسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, sehat wal afiyah, panjang usia dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan aktivitas ibadah kita pada siang hari ini semua diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tidaklah kita meninggalkan tempat yang mulia ini kecuali Allah mengampuni segala dosa-dosa kita. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu wal ghafurur rahim. Katakanlah kepada hamba-hambaku yang melampaui batas dalam melakukan kemaksiatan dan kezaliman kepada dirinya ataupun orang lain, janganlah kalian berputus asa dari rahmat Allah. Sungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semua. Sungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Salawat serta salam marilah kita curahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari zaman kegelapan menuju cahaya Islam, minadh dhulumati ilan nur. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah kita sudah berada di akhir-akhir bulan Rabiul Awal, bertepatan tanggal 27 Rabiul Awal. Rabiul Awal bulan penuh dengan keberkahan. Bagaimana tidak berkah bertepatan dengan lahirnya, hijrahnya, wafatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keteladanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sungguh luar biasa. Muhammad terpuji karena teruji. Muhammad terdiri dari 4 huruf. Bahkan kalau ada tasydidnya menjadi 5 huruf. Tersebar dalam 4 surat. Dan kata Ahmad itu 1 surat dalam surat Ali Imran, Al-Ahzab, Al-Fat, Muhammad, As-Saff. Saking mulianya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah mengangkat namanya. Wa rafa'na laka dzikrak. Bagi orang yang ingin menghinakan baginda Nabi Muhammad SAW, membuli, fitnah, gibah dan sebagainya, tak akan bisa karena Allah yang maha mengangkatnya. Sudah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saking mulianya pula baginda Nabi dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah memuji ciptaannya sendiri. Dalam surat Al-Qalam ayat 4, wa innaka la'ala khuluqin azim. Engkau mempunyai budi pekerti yang sangat agung. Bagaimana akhlak Nabi? Sahabat bertanya kepada istri Nabi,
Kana khuluquhul Quran, akhlak Nabi adalah Al-Quran. Al-Quran yang berjalan, saking mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian juga diabadikan di dalam Al-Quran. Surat Al-Ahzab ayat 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, teladan terbaik. Ada orang yang menghina Nabi saat ini, bahkan sebuah negara yang kita tahu bersama. Maka apa yang terjadi? Allah Subhanahu wa taala bisa menghinakannya, bahkan mungkin mengazabnya, mendapatkan kerugian sebuah negara itu mencapai lebih daripada 22 miliar dolar. Itu yang lalu, belum yang akan datang. Dan itu belum diazab oleh Allah Subhanahu wa taala di akhiratnya. Namun ada juga berpeluang bisa mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Masyarul muslimin rahimakumullah, di antara banyak kehebatan, kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semakin tahu kita kepribadian Nabi, semakin jauh kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada peristiwa saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakwah, di saat Amul Huzni, tahun duka cita, di saat istrinya yang paling disayang, Khadijah, meninggal dunia, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala yang menjaganya di dalam rumahnya, memberikan semangat dalam perjuangannya. Kemudian yang kedua, di saat yang gak jauh beda lamanya, di tahun duka cita, ditinggalkan oleh pamannya Abu Talib yang menjaganya di luar dari rumahnya. Di saat puncaknya kesedihan itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam butuh dukungan dalam dakwahnya, perjuangannya. Datanglah Nabi ke Taif, ke Bani Thaqif. Namun tidak disambut, tapi disambit dari kalangan anak-anak, remaja, dewasa, bahkan tua, mengusir Nabi. Bahkan Nabi sampai terluka. Inilah bedanya Nabi dengan nabi-nabi yang lain. Kalau nabi yang lain dakwahnya sama, siang malam, lemah lembut, tegas dan seterusnya. Namun di saat kaumnya membangkang, maka dia berdoa kepada Allah agar Allah menyelamatkan para nabi. Kemudian tandanya kalau Allah menolong para nabi dan rasul, maka kaumnya akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Kaum Nabi Lut, kaum Nabi Nuh alaihissalam, dan nabi-nabi lainnya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, bedanya dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi mendoakan umatnya. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikanlah hidayah kepada mereka, sungguhnya mereka tidak tahu. Peluang orang yang menghina Nabi, menistakan Nabi, peluang ada hidayah Allah Subhanahu wa taala saat ini dan sampai kapanpun. Siapakah orang yang ingin membunuh Nabi? Siapakah orang yang membenci Nabi? Saat ini kuburannya di samping baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialah Amirul Mukminin Umar Khattab radhiyallahu an. Itu berkat hidayah Allah, itu berkat doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang saat ini di Taif 100% mereka seluruhnya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bagi yang menghina Nabi mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Namun kalau terus-menerus gak bisa, tidak mendapatkan hidayah Allah, maka Allah akan berikan azab di dunianya apalagi di akhiratnya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian yang kedua, pada saat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan Isra dan Mi'raj, dihibur oleh Allah Subhanahu wa taala. Diabadikan di dalam surat Al-Isra ayat 1. Diabadikan di dalam surat An-Najm ayat 1 sampai dengan 18. Saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan para nabi dan rasul, Imamul Mursalin, Khataman Nabiyyin, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam Mi'rajnya di Sidratul Muntaha, baik melalui pendengaran, ilham maupun mata kepala, berjumpa langsung dengan Allah Subhanahu wa taala, wallahu alam. Disambut oleh Allah, diberikan salam oleh Allah Subhanahu wa taala, dan diabadikan dalam salat kita. Makanya kalau kita tidak bersalawat kepada Nabi dalam khutbah Jumat, seorang khatib harus salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW dalam salat kita.
dalam azan kita, dalam iqamah kita, dan seterusnya. Makanya baginda Nabi Muhammad SAW sangat mulia. Apa yang diperintahkan Allah sama dengan diperintahkan Nabi. Apa yang dilarang Allah sama dilarang Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Di saat disambut oleh Allah Subhanahu wa taala, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Keselamatan untukmu wahai Nabi. Kalau Nabi disebutkan di dalam Al-Quran, dipanggil di dalam Al-Quran biasanya ya ayyuhan nabi, bukan namanya. Kalaupun ada namanya Muhammadun Rasulullah, dialah utusan Allah Subhanahu wa taala. Allah sangat memuliakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat di zaman Nabi Adam alaihissalam, kemudian di zaman Nabi Ibrahim alaihissalam, di zaman Nabi Isa alaihissalam sudah dikabarkan bahwa 600 tahun setelah Nabi Isa alaihissalam akan diutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahagia dia. Itu saking mulianya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dijawab oleh Nabi, assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Keselamatan itu bukan hanya untukku saja, tapi juga kepada umatku, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah memerintahkan kepada kita puasa, wa aqimus shalah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam. Kemudian diperintahkan kita untuk salat, diperintahkan kita untuk zakat, wa aqimus shalah wa atuz zakah, diperintahkan kita untuk berhaji. Namun Allah tidak melakukannya. Namun saat Allah memerintahkan kita untuk bersalawat kepada Nabi, maka apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah memberikan salam penghormatan lebih dahulu sebelum hambanya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima. Suatu ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdiri di atas mimbar melewati 3 anak tangga. Setiap anak tangga yang dilewati dia mengucapkan amin. Salah satunya adalah apa? Ja'ani Jibril. Jibril datang kepadaku seraya mendoakan, lalu diaminkan oleh Nabi. Tidak ada doa yang paling mustajab yang disampaikan kecuali oleh malaikat Jibril dan diaminkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Celakalah, rugilah, siallah orang yang disebut nama Nabi, mereka tidak bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang terakhir, dalam saat-saat goncangan sakaratul maut, sakitnya mati, jangan kau timpakan kepada umatku, tapi timpakan saja kepada diriku. Itulah dia sampaikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Yang diingat bukan keluarganya, istrinya, anaknya dan sebagainya, tapi yang diingat adalah ummati, ummati, ummati. Jikalau engkau, wahai sahabatku, taat kepada Allah dan kepada diriku, kata Nabi, wajar. Karena engkau bersamaku, engkau melihat diriku, engkau berjuang bersamaku. Tapi ada umatku di akhir zaman, mereka tidak melihat Allah, mereka tidak melihat diriku, akan tetapi mereka taat kepadaku, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan yang dirindukan Nabi adalah kita semua yang hadir di sini. Kenapa? Karena kita tidak melihat Nabi, tapi kita taat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum. Jikalau kalian mencintai Allah, maka ikutilah Nabi, niscaya Allah Subhanahu wa taala mencintai kalian dan mengampuni dosa-dosa kalian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita. Allah pertemukan kita dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelak kita mendapatkan syafaatnya, syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina
محمد. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم، وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل من خذل المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيل الأسقام. اللهم ادفع عنا الغلا والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن والفتن والطاعون ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر.